Hmunkip ih ummi duhdawtmi Chin Today thazaang in petu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuihni hi July ni 2 tlawngkai ni thum zan a si. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Gangaw peng do awknak ah ralhrang 20 hrawng an thi. Mingkun khua ur kangtu ralhrang pawl an kap hai ih minung pali an thi. Nawngchu peng ah ralhrang pawl in bom an thlak ih tualsung minung pathum nunnak an liam. Yi peng ih Khamaya 343 ralhrang khem cu Yi Belu mipi ralkap pawl in an laksak. Mungyaw khuapi ralhrang headquarter an kap ih officer pathum telin ralhrang minung 15 an thi. June thla zarh thumnak sung lawngah ralhrang sungtel minung 13 cu mipi hnenah an kop lut ih minung 18 an kai. Kalemyo le a kiangkap zudawr ih a totu mino pawl cu ralhrang pawl in an khawm ṭheu. India ram situahnak hmun cetzung pakhat ah thil a puak ih minung 34 nunnak an liam ti pawl tla an si. Thuthang kan phuan dingmi ah kan lut hrih ding. Gangaw peng do awknak ah ralhrang 20 hrawng an thi. Magui ramṭhen Gangaw peng Myauk Khayan Pyusawṭhi khua cu tualsung mipi ralkap pawl in hriamhreipi thawn luhcil in an kap hai ih ralhrang 20 hrawng an thi tiin Angya Heroes pawl in an rel. June ni 29 ni ah Gangaw peng ih Pyusawṭhi tamnak Myauk Khayan khua cu Angya Heroes hriamhrei kai pawl in hriamhreipi thawn an kap ciamco hai ih ralhrang le Pyusawṭhi 20 hrawng an thi. Tualsung mipi ralkap pawl cu himdam ten dung an sip thei sal. Myauk Khayan ih ralhrang pawl in tualsung mipi ralkap pahnih cu nunglai in rawng takin an ur thah ruangah Angya Heroes pawl in phuba laknak hrangah tiin ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu hriamhreipi thawn an kap durdo hai. Mingkun khua ur kangtu ralhrang pawl an kap hai ih minung pali an thi. Mingkun khua Naga Paṭawng phungki tlawng inn sung ih umhmun a khuartu ralhrang minung 30 hrawng cu June ni 27 ni ah khan tualsung mipi ralkap pawl in an kap hai ih minit 30 hrawngah an umnak hmun cu olsam ten an laksak thei. June ni 27 ah khan kan kap hai ih minit 30 hrawngah an khem cu kan laksak thei. Ralhrang minung pali an thi. Umhmun an khuarnak hi phungki tlawng inn a si ruangah kan ur kangsak lo. Ralhrang minung pali an thi ih minung pali nungdam in kan kai hai. A nungdam pawl cu Minkun khua an kir sal tiin Unicorn Guerrilla ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Minkun khua do awknak ahcun mipi ralkap pawl in ralhrang kum 20 hrawng minung pathum le kum 40 hrawngmi mi pakhat an kai hai ih an hnen ihsi an ngahmi pawl cu G3 meithal pali, MA1 zun hnih le ralkap pawl ih hmanmi thilri tampi an laksak ngah tiin No More Dictatorship People Defense Force ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tui kan lakmi ralhrang khem hi Minkun cycle palik khem thawn peng khat hrawng lawng hlatnak ih um a si. Minkun cycle khem sungah hin ralhrang minung 300 hrawng an um nain cucingin khem cu kan laksak thei thotho. Hi do awknak ah hin Unicorn Guerrilla pawl le No More Dictatorship People Defense Force pawl thawn ṭangrual ih kan lakmi a si tiin hmai a hruaitu mipi ralkap ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Nawngchu peng ah ralhrang pawl in bom an thlak ih tualsung minung pathum nunnak an liam. Mani July ni 1 zanlam nazi 3 le minit 15 hrawngin ralhrang pawl in Ṭhonsi Pei khua ah raldonak vanzam thawn ṭumli rori bom lung 11 an thlak ruangah tualsung minung pathum nunnak an liam ih nunau pakhat in hriamhma a tuar ih hleiah phungki tlawng inn pahnih le umnak inn pahnih khal a siat. Cuvek thotho in June ni 29 khalah Shan ramkulh Chauhme khuapi ah ralhrang pawl in raldonak vanzam in bom pawng 250 rit lungruk rori an thlak ruangah nunau pahnih le mipa paruk in hriamhma an tuar ih tualsung mipi inn 14, tlawng inn pakhat le phungki tlawng inn pahnih a siat. Ralhrang pawl in tlunlam ih do awknak an tuah ringring ruangah tualsung mipi pawl cu ralhrang pawl kut ihsi an him theinak ding hrangah ralring te an um ringring a ṭul thu le vanral kilvennak thuhla thawn pehpar aw in Thu an thanmi pawl thlun dingah ṭaang ralkap TNLA pawl in an my page ah tarlangnak an nei. Yi peng ih Khamaya 343 ralhrang camp cu Yi Belu mipi ralkap pawl in an laksak. Mani July ni 1 zinglam nazi 5 hrawngin Aruhtawng khua ih Khamaya 343 ralhrang camp cu Yi Belu mipi ralkap pawl in luhcil in an do hai ih, zinglam nazi 5 le minit 45 hrawngah ralhrang camp cu olsam ten mipi ralkap pawl cun an laksak thei. Khamaya 343 ralhrang camp lak donak ahcun ralhrang thi le hriamhma tuar pawl an um ih, hriamhrei kan lak ngahmi khal an um nain hmunram thianfainak kan neih laifang a si ruangah thu famkim takin kan lo than thei hrih lo. Kan do awknak ah Yi Belu kan ralkap minung pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a liam, tiin Yi Belu ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Monywa khuapi ralhrang headquarter an kap ih officer pathum telin ralhrang minung 15 an thi. June ni 27 zinglam nazi 5 le minit 30 hrawngah Monywa khuapi North Western Command Headquarter cu Chindwin Rocket Brothers CRB kaihhruainak in Anonymous Heroes le Chindwin Brothers pawl thawn hriamhreipi lunghra in an kap hai. Cuih do awknak cu minit 30 hrawng kan rei ih, ralhrang officer pathum le ralhrang sungtel minung 14 tiin minung 17 an thi. Cuih hleiah ralhrang bawi innsang thimi khal an um ve. Ralhrang pawl hin an thih hloh thuhla ih lenglam ah an suahter lo nain, CDM tuahtu ralbawi hrekkhat pawl in fiang takin kan hnenah in sim hai. Culen ralhrang pawl ih thilri retnak inn hnih khal a siat ih, an bulpak mawtaw pahnih khal a kang, tiin Chindwin Rocket Brothers CBR ih ṭuanvo neitu pakhat cun Mya Alert A Than Media hnenah a sim thei. Kan dungthla June ni 14 khalah dothlengnak mipi ralkap pawl in North Western Command Headquarter cu hriamhreipi pawl thawi an rak kah ciamco ruangah officer pahnih telin ralhrang minung panga rosem lawn an thih hleiah minung 10 leng hriamhma an tuar, tiin an rel. June thla zarh thumnak sung lawngah ralhrang sungtel minung 13 cu mipi hnenah an kop lut ih minung 18 an kai. Tuikum 2025 June thla zarh thumnak lawngah ralhrang pawl an kuthnuai palik le Pyusawṭhi tiin an zate kom in minung 13 cu mipi ralkap hnenah an lut ih minung 18 hi nungdam in an kai ngah, tiin People's Gold News in June ni 30 ah tarlangnak a nei. June ni 15 in ni 21 tiang lawngah ralhrang, palik le Pyusawṭhi tiin minung 13 cu anmai duhhrilnak rori in mipi hnenah an kop lut. Cuih hleiah mipi ralkap pawl in Magui ramṭhen ih ralhrang minung 17 le Mandalay ramṭhen ah ralhrang kuthnuai Pyusawṭhi pakhat tiin an zate minung 18 pawl cu mipi ralkap pawl in an kai ṭheh hai, tiin People's Gold News in tarlangnak a nei. PGN ih nganmi cazin vek a si ahcun, 2025 January thla in June thla zarh thumnak tiang lawngah mipi hnen ih a kop luttu le mipi ralkap pawl ih an kaihmi ralhrang sungtel pawl cu 1429 an si, tiin an media ih thu an thanmi ah an ngan tel. Kalaymyo le a kiangkap zudawr ih a totu mino pawl cu ralhrang pawl in an khawm ṭheu. Ralhrang pawl in nitin deuhthaw in mino an kai hai. June ni 30 zanlam ah khan Sanmyo kiang zudawr ih mino panga an kaih lai ka hmu ih mawtaw pali in an khem ah an hruai hai. Kan dung khalah Chitlung sittu mino pawl an kai hai ih kor hman hruh man loin Regional Command Headquarter le Supawng zung ah an fehpit hai. Cuih hnuah dengfelnak an nei ih number 10 training tlawng inn ih an kuat a si lo hmanah khuapi dangah an kuat si tengteng, tiin tualsungmi pakhat in Chin World Media hnenah a sim thei. June thla hramthawk ah khan Kalaymyo ih mino tamnak hmunah ralhrang pawl in mino an kai hai ih, hivek a si ahcun zarh khat ah hin a mal bik minung 40 hrawng an kai hai ding. A caan caan ahcun tualsung mipi vekin an um ih mino pawl cu an kai hai. Tu ahcun palik le Pyusawṭhi pawl ṭuanvo an pe hai, tiin Kalaymyo ih ralhrang pawl thuhla theitu pakhat in a rel. Mani le tuini te hi cu ralhrang pawl ih mi kaih thuhla kan thei lo. Kan dungthla cu an hrang a thak hai ngaingai ih Tahan Bazar sukthleng Methodist biakinn hmai pawl le bazar ri tiangin mi an kai rero. Tufang mipi pawl ih kan ralrin ding ahcun YCW tlawng inn kiang, Wesleyan biakinn le Methodist biakinn hmai ti pawl khi ralhrang pawl kian in kan vak tum pei. India ram situahnak hmun cetzung pakhat ah thil a puak ih minung 34 nunnak an liam. Kan dungthla June ni 30 ah khan Telangana ramkulh Sigachi Industry situahnak cetzung ih hna an ṭuan rero laifang ah thil pakhat ring takin a puak ih minung 34 rori nunnak an liam. Ṭuanvo neitu pawl in miruak an sar ih ruak 31 rori an sar ngah. Minung pathum hi sizung ah rangmang kheng in an tlanpi ti an nat tuar loin sizung ah an nunnak an liam. Thil a puah laifang ah hin inn sungah minung 60 an um. Cumi ah minung 43 in nunnak an liam ih minung 25 in hriamhma an tuar. Mi ṭhen cu an hriamhma a nasat tuk ruangah an nunnak hrang ṭihphan umza a si. Ziang ruangah hiti thil puak a suak timi hi an thei hrih lo. Kan hliahhlai rero lai. Thil puah ruangah cetzungpi cu a cim tiin ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Nunnak liamtu pawl hi zo ti theih lo ding tiangin meisa in a kang ruangah DNA an check hnu lawngah theih theih a si ding tiin India ram thuthang hrampi cun tarlangnak a nei. Himi thuhla thawn pehpar aw in India Prime Minister Modi khal in a riahsiatnak a langter ve ih nunnak liamtu innsang ciar hrangah tiin India rupee ting 2 a pe hai. Culen hriamhma a tuartu pawl hi cu mi pakhat ah 50,000 ciar bomnak a pe hai tiin an ngan. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duh tawk hrih ding. A thawk in a cem tiangin ngaisaknak parah tampi kan lungawi. Pathian in rem a ti a si len thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.